conventional medicine, nutritional medicine, tuapimira umurwire bya tuakorera diagnosis. Boywa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So nakitoka rumunta chiro bisi to make sure ngatwa mwa device nutritionally ngakia kwirenda ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukurwa conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twomonya gutumia amariogo akurukuna herbal medicine no tole enyomba ya Uru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Mbiamano sana omwanchi mulia bigeta senikia Ndizi TV bunareli tukoria Jumamosi botambe nigo tokomera na daktari korwa ase clinic gya Worldfit oyogochi otosomia amange igoro ya marwire ayo abereka guchanda emebero yaito omwanchi mulia tukoria rase studio nigo tobwate daktari oyogochi gukwanera oboroire obu abeire bo guchanda abantu bange ase binyoro bitu nabo gasense ya Kenya engima omwanchi mulia reteria ne Frida Rubongo kwaliga ni bene elinde tosange asobwa mokorende inyora stinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bakatanya gwitira Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube na bakatanya gwitira Ndizi TV News na bega sensemo ya website na bakatanya gwitira www.ndizitv.or.ke na bega na bogosanga nche ekerengera likiago gwitira ase na mbijure gabo ase screen yago na boko manya nga yobwa trete omorobeli koru na boigo nyoko bwate iboli rinde lionsi daktari achiko koiraneli na bogo sanga na inche na bogo nyoko ganetie weekend na aruto chiko kwanera oboreire oboga netie komanya mange na bogo ntomera ujumbe yago elinde to sange na daktari anyare ko baga kwero bele bene ase ogo chiko bokwanera akondo mwanchi mo tinde dingire chinsa chinyinge tiga mwaliga ni daktari atatebi buna korokwa na bogo kliniki kya inga ikigotoka torachaka topic yeli tukolia daktari karibu sana. Asante sana Miss Kerubo. Eritaria ne Dr. Moses Ken Nsarigo. Ngorwa daktari ya Worldfit. Worldfit Health Centers no tolega nyumba ya Uru Plaza Gabo Songo egoroba ya gatatu erumu 307. Karibu sana sa studio hii. Asante sana. Daktari wiki elio mete omwanchi omorigere na batomete ujumbe yae agatebanga oburire mbororo bwa bere boko bachanda sana na inde mbaga netie daktari agendere ko basemia na kiborero obogo cha somobere nzira kibale tange na chiro na borobwo na boyigi manyerere biri bakorora batenga obuno buriro boyiga bwa chira somoberone daktari batetenga oburire bwa high blood pressure wabere bogo chanda abantu asama tukamange konde tintingire chinga kichinyinge ndaito otomanye daktari obumburere kyo oburire bwa high blood pressure wosese kusiba gotanga manyinga kugenda iguru ubu no burwire munagwate bire very common yani bure kire nyumba nande ko totanga bure kire nyumba abantu gendera kunywa mariogo mbali batamanyiti kusimba bwa tuburiro because usually buriro butokurokanga a silent killer. A silent killer gente meaning aki na woko nyoro bwa tuburiro bwa high blood pressure lakini utabwa tike manyeri kende yonsi. So ubwa tuburiro bwa ndego sali umubirogo utamanyiti kemanyeri getayi nyoregeke. So nakiko kara Miss Kerubo togo jitwaya twatebya abantu ekaruba ikire myaka gete muna 40 years and above ikontrola tenga bana bakembali konyo ruburu bwa high blood pressure lakini abantu ekaruba ikire myaka 40 guchigoro nga inyora gweteranya gitari kwa rapimo pressure yabo kagere ekarugo pressure naliura manyenga nkai pressure yagire gusinyira so uburiro bwa high blood pressure digento bomine tinkelinga
chinguru kiria manyi ngagwete semeki chiamente kanire chia chire iguru you know egintu minute neke amanyi ngagwetare mekime muno okuyigore pipe kama chaita akunya guturumbuka onyore nga chinguru kiri chire iguru saidi mna kigwente kubera engabono enchiriria manyi ngeguticha manyi ngatagweta chinguru ko chiri iguru okomigereri mono manyi ngatagutarabuya igone chinguru chia manyinga asichinsemo wosichinchira chia manyinga chinguru chia manyinga asichinchira chia manyinga ina tukuruka high blood pressure ekeruno chinguru kiri chia chire iguru saidi tiankoro kichinguru kiri chitakeire amanyinga itesichinchira chia manyinga ekere nkole gutuma what you call systolic pressure went cover 110 to 120 ige wetani 120 teliboronge bono liye nkole gutimuka ekero nkolo ya tumbire ngutimukere eitokorokanga diastolic pressure diastolic pressure went cover around 60 to around 80 ibona chinguru kinya saa tongite chingia ekero chinguru ekichire kiri ikitwatebire nke minute minute nga kere kimukiago nkonyora kera manyinga burunge kere kimukiago nkoire rukere kara manyinga narakwire ndagira igo kere kimu nkonyora kera amanyinga nkonyora kere ndagira kere kimu nkonyora kere mbeo eriye ngiye kugendese kimu kere kimo nkubusikero bochafu so what I'm saying is this ekero bwate pressure yeta keire kere kimo kiago konyore oxygen yengia ose embeo yengia ya kimo kiago kyanyore ndagira nandu bochafu bwaru ese kimo keri bwasoka isuko lakini bono muntu bwate high blood pressure what it means nga bimobia ibyo mubere mbiri konyora endagere saini kara manyinga taligo ikororo bimo byo mubere byonsi mbiri konyora nutrients bimo byo mubere byonsi mbiri kurusi obuchabo soka isuko so meaning obuchabo gotigaro bonge so mubere no mubere to konyora the nutrients kiri kitakere that's what it means yeah ambie mano sana daktari asokweresera sobwagare obumburo ireki kulinde daktari ngikira yere chinchire chiga chia manyinga chitiche oburwaire bwa high blood pressure ntobwate chikategori ibere ntobwate buli bokurukunga primary hypertension nande ntobwate secondary hypertension primary nera abantu abange miskerubo babwate nabantu bali babwate primary hypertension today I want to tell you uburiro bw'abantu ba primary hypertension bwensi pinko wena bole abantu babwate uburo nko wena bali lakini nyagitari bagotebunga okonywa amariogo maisha yako yote lakini I'm telling you before this television nga uburiro bwa high blood pressure bole under primary hypertension nko wena bole na primary hypertension 95% na wabantu babwate lakini nani tubwate secondary hypertension secondary hypertension meaning there's underlying cause there's underlying causes yani nobwatu buruire getes nobwata marwaire ande agerira rentiro buruire bwa high blood pressure amarwaire nari kwabwate agerira rentiro buruire bwa high blood pressure nabona konfana onyoru mwana oromoke otwali buruire bwa high blood pressure na wende kwibulnya kikiagera nabura nyore nabwata na underlying cause onyore nkwa gwikire miaka 40 kwenye ngupimule pressure yagere nomo lakini all of a sudden pressure yagende iguru nabura nyoge ntunkeri yasoire gabo onyore kwabere usino muntu omogotu elderly tabwate pressure mayo soka nabura nyonge ntunkeri yasoire ndibona nini igobono minetiga oburwaire bwa secondary hypertension ibogocha okobo bwa underlying causes gose nande miskerubo ore nkonyura mariogo ya high blood pressure
nkwegora muri high blood pressure lakini pressure agitari gusuka go chance yangirete iguru riyoka egintu nkero there might be there's an underlying cause according to bururu bwa high blood pressure so togoteba iga ntubwate primary was essential high blood pressure and ntubwate secondary high blood pressure so what are the causes now twat essence moya primary ingikeragero umuntu atwarurire bwa high blood pressure number 1 is lifestyle yago ngakyomenyete miskerubo ngakyomenyete ubuzima bwago ikarongote ngakyomenyete mbali baikaranse kurumambi bakamarugo batari gukora exercise ekero turi gukora exercise ko nyinkuri ora amafuta ari yakogenda chikoga gutieka gutiche meki so the size of the blood vessel ama the lumen yare be reduced ekero ya very reduced ine tukota high blood pressure so onye turi gukora amazoezi kuikaranze kuma tuikaranze misikero kumamba kamarogo tutaiti ayo tare taiti ominyoke nyoro kole mama umugondo na mazoezi mwe nabayo abasaje kole umugondo na mazoezi yukondo bakora mazoezi ando andonzi umwe tukora mazoezi andonzi nabo burire bwa high blood pressure bwo cyumubero ndagira kyokuri abantu mbali bakuriye ndagire bwata mafuta mangeliyo kariyoka endagire bwate chumfi nyingi ndomaite nke chumfi nkore tenyera make somubere you know ekero kuriye mafuta mange narajiko twatebera ko kugande singira cyawo cyamanyinga so ndagira kyokuri inandaza na question again to kende abantu bakunyugusa namaru umuntu akunywa maruwa mange saidi ekero kunywa maruwa mange saidi ngusagira kinjira cyawo cyemeki you know kagere kero kunywa maru ago tend go dilate akogere njiri ya manyinga yaiguka so onya kuigora ngo chere njiri ya manyinga ekoreki lose what we call elasticity so eko lose elasticity then naboko nyora njiri ya tware problem ego maruwa mange esigara ego kora endo nga you know vasoconstriction ekora kinjira cya manyinga cyanyerera ekero kunywa sigara ego no cyonyora uburi high blood pressure so your lifestyle is quite important family story mbali bali yokonyora nga family ya nemba twalto uburi high blood pressure so nakina bonda nyole nkinta kire nkole egere tinyora uburi high blood pressure that's the question what am I going to do egere tinyora uburi high blood pressure you know onye family ya obororo na bora bonyole miskerubo again tukende ngoteba nabali bakobe mubera menene mono obesity omubero ogobero monene saidi ekero mubero ogo you know umejaza kitambi amafuta bera manje omangite muna tikanda gotebi munende yekobe enene enyamiri ya mentu nitagete amanyinga nitagete nutrients so what is going to happen enjiri ya manyinga ya ingweta bwangegawo ekorosi enjiri ya manyinga you know a small branch ekoirese eseku abise kwa wero monene so many branches na chiko bachinyinge that's not what you call high blood pressure so ko bomo no mobere bono what about secondary ikigera rent secondary hypertension ekibono igani chia primary kwa biri kokweresa tutaragenda se secondary omonche muri ni tugendete gusanganira Dr. Kena Moses kura se clinic ya Worldfit oyo ogendete gutumanya igoro y'uburire bwa high blood pressure onyambono kwigorere TV yago monche muri gereria nigo abukarate bangantu bwate primary hypertension nandebwo igontu bwate secondary hypertension ase ebintu biri bikoleta primary hypertension obere gakobikwanira kondo monche muri nabwo sangana nche wetera sinambe yerega bwa screen yago nabwo gutuma ujumbe yagenke elindo tumanye ngayo tubwatete koru nabo igo onye ko bwate iboli rinde lyonse nabo gutuma ujumbe yago elinde daktari abega kwerenelia kulinde daktari tu akolda sensemo ya primary hypertension to sanga sensemo ya secondary hypertension bono kikera rente uburwire bwa secondary hypertension twatebire secondary nekero obwatwe eshidagete obwate underlying cause so which underlying causes chira to buriro high blood pressure eyemo togo chakira ne thyroid korora abantu babwate mbocheroga
esebigote now that now what you call the thyroid a thyroid area mocha ni ebimbe otwale what you call hyperthyroidism otwale hypothyroidism ebina obura lento burire bwa high blood pressure because your thyroid nko rusire chiomo ni kiri chikorukunga T3 and T4 these two hormones na chichigo samba mafuta somubere so if T3 and T4 njiriko chiko samba mafuta chiko produce jinke then nabokonyo ruburire wa high blood pressure again to kende is what we call otware shida ye figo enga kientambe chronic kidney disease figo nere kuliringa mache tabase koba mange so mubirogo nankonya kunywa macha figo ngonya kurusira mache ngaitaniri so onye figo yagutiri kurusia mache kozo watwarire chronic kidney disease na wono montara twara urubuku nga glomerulonephritis glomerulonephritis nabo kogerege chunge kerige gochunga amache onyorege yasinyiro gochunga mneta kiri nabo konyoro uruye wa high blood pressure again to kende is what we call Cushing syndrome ko mubere ngo produce the hormones chomoni nchiro chiko produce none se kwerende adrenal gland kiragere emeki yagesareke munabona cortisol ekere emeki gosareka nere to kwenda kukwanira uburiro kurunga high blood pressure so ebintu binde mbiro binde munabona gende kunga pre-eclampsia ekero musubate ebwa eternity nabara twale ugende kunga pre-eclampsia pressure ayekoreki egende igoro onyoro mutu oyo gwa twale what you call intracranial pressure ya chire igoro intracranial pressure egende igoro na pressure nayo koreki ekogende igoro munabona umuntu atwara tumor obubimbe so mutu waye maybe otwale kwende cancer sobongo gose what you call benign tumor obubimbe bunabo kogera intracranial pressure agende igoro so intracranial pressure emojani agende igoro nabekora ntagenduki nabekora ntoburuire wa high blood pressure nko igora abantu bakogona botukekero baraire kogona kuriyo konene obstructive sleeping apnea ekero umuntu agutwara kogona kuri nabukora ntoburire bwa high blood pressure nebinde bingi nyoro base na naweregaho so what I'm saying ntobwate primarily hypertension according to lifestyle yeito gusoso gutamanya lakini ntobwate secondary hypertension egocho kobobwata maruire geteso mubero yes Miss Karu mbiyemana sana daktari asoko eresera asobwagare kuri ndengu abakugukwanira nga omusubati oyebwateraneti kirokende daktari asobwero bwigabwa high blood pressure se ensemo ya secondary omuntu nabakubwena yes nabakugwena but yakugwena ekero the underlying cause ya rusi bororo atotebekero umuntu ayibwateraniti kakonyora umwana pressure nabikwirana no lakini umuntu ibwateraniti nande nkonyora bari pressure yabekogende iburo what you call gestational high blood pressure gestational high blood pressure nekero umangitekero ngina osomo swati bwatraneti number 1 is what you call hormonal changes progesterone hormone koritenia macha mange somubere so if progesterone iko koritenia macha mange somubere nabokonyora uburi bwa high blood pressure number 2 twanyolenga chinjira chicha manga cha comment kachire okubona imugityo kwendo unabugityo mwana no mwana chinjira cha manga cyo sikyakoleki cha mentekire nande ko cha mentekire enkore yo mungina nere go supply manga bakagari on speed so nando mentably tonko baro monene obesity ina bego changio nanti ngiyori abantu bari linga ki drugs nkolenda kire secondary hypertension abantu mbali bakunyu drugs bakunyu amariogo gete kuziba kunywa amariogo ovyo painkillers for instance ngolena kiro bwa high blood pressure onye ko misuse them abantu mbali bakunyu cocaine amariogo madawa ya kulevi nabo bakunyu uruburi bwa high blood pressure nabaro yes igo kero kindi daktari ya mariogo naro oborire mborora atware oyegwa mariogo onya kuyanyurio kariuka na oboralete effect otware high blood pressure yes mbiyamano sana omwanchi omulire chinga kyogendete gosangana intwe imiyo murubire iga o Worldfit clinic
clinic singa kitoganete gusanganere Dr. Kena Moses kuru ase clinic ikyo oyo gendete gutumanya igoro y'oborere bwa high blood pressure genda gutuma ujumbe yagenke gwitira sena mbiyirega bwa screen yago oboliri yago chase daktari na boigo inyora sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagatunya gwitira Ndizi TV News Digital na boiga sensemo ya YouTube na bagatunya gwitira Ndizi TV News daktari tiganda raligereria ujumbe ibere isato ndo chabantu mbaroro bagendete kubwatia omorobelyo yiga narokoro nga Janes Yosebe agatangambia mono sana daktari gendera gotosemia narokoro nga Enoch Makuri agatebanga no ali meyo omorobelyo nagendete gusangana intwe nawe bigo Moses wako onyego atanga toe obosemia tomenye buyaki afya mbye mono sana sibageli mugendete gutuma ujumbe ino konde daktari nale mwanchi muri naro oboliri gaiganga ase clinic isa ulikuwa kwanera chronic kidney disease ase clinic ya Worldfit ngoro ali muri chronic kidney disease. Yes, ngoro ali tule chronic kidney disease lakini we common touch mapema because chronic kidney disease ne ose kidney failure na we kolenta kidney failure en kidney failure ntobwate stages ntobwate stage 1 you know gokobeka tole into grades stage 1 2 3 and even 4 so mbuyo umuntu wacha mapema talinga baganya bakekere kidney ya very you know kere what you call end stage abona bego cyawe ngo because umuntu atakere what you call kidney transplant so neta kere umuntu wacha mapema onye kubwate issues cya kwarole kitalinkingia uzikwa bimbira amagoro abo gokinya kitali twa check mapema ndiye mana sana daktari asokwira neli alibo live kondi mwanchi mule chinga kitogende kutusanganere Dr. Kena Moses kurase clinic ya Worldfit yogendete gutosemia mange gwetera oborero bwiga bwa high blood pressure daktari kutwaga chagetomo be omorobelyo yiga twabere tugobokwanera kereke no mwanchi muri natete kumanyanga mbimanyirira kibiri yaraligereri amanyanga nabwa toborero bwiga bwa high blood pressure. Asante sana Ms. Karubo. Oborero bwa high blood pressure amanyinga kogenda igoro natogenda gotewa tari amanyinga kogenda igoro nechinjira cya amanyinga chigosarika chinjira cya amanyinga cyasi kuimukia amanyinga mnetakiri so mbimanyirira cyorarore tiango tebi ntekemu tuatebiro urwe high blood pressure ibukuru kwa silent killer a silent killer eminatinga na burabe mbubu atikemanyirira kende yo torora kemanyirira kende yose somobiro and it's fortunate nga nindige tege tabu igoro y'ubururu bwa high blood pressure so nabo bantu bagutara basoma ibitabo mwe biko bakonya so lakini dende nabere timine tunaburu bwa high blood pressure mbubu atikemanyirira mbubu atimanyirira lakini nabora abetobiro tobirura onye gukubirura mbanyiri cyurarore number 1 kurumu mutu abo mutura abo kukuruma headache ekero koronya kubutura headache labda on and off mbuyora pima urapima pressure ori gosinigo ori gosterigo egento kende is nose bleeding orenga kunya gwateka amanyinga kunya gosoka kurisi kimiro cyago agakubaga kaigo amanyinga soka nabola nyonga nose bleeding ne dalili y'oburwaire bwa high blood pressure egento kende na maiso onyo orenga maisa go tuli korora bu yagwa karolira tambe wono wasinyi korora gosenkuri kole gosengo somole tuli korora burungi nabera abene dalili y'oburwaire bwa high blood pressure because uburwaire bwa high blood pressure ngusali gole meki ekero bugusali meki eri yawe kumukia manyinga go cya samaiso you know bono maisa tari chikonyora ndagera isaini iga maisa yago jaga gutwara a problem yo korora because tari konyora ndagera netakire iga maisa agasarika you know ama inole high blood pressure nabeko garatwa tabire nabeko gwata jinjira cya manyinga chitera manyinga iga manyinga iterekese obongo bwago na nabo konyonga tokorra buru amanyinga itekese amaisa nabora atorra burungi bnitakire igintu kende is shortness of breath korumonto akuyunga embeo tisa inyo sam kwenda mai aiwetari yembeo you know this shortness of breath kunga mbeo tego isaini mbeo ni isaini ganga ibono mutako igole merangu you know ekero kora abantu nya goteba igo nabura nyango buriri bwa high blood pressure bwa chire igoro eshide no korosa miskerubo orosterioka amangana yo korosa to kunyara gokora gas
tuliko gendo kolega sikendi yonzi yankeo kwa rosiri na bera abenga ne dalili y'oburwaire bwa high blood pressure egento kende is body weakness onyo ole ngoko boko ko miskerubo kukunya koregea okugurukwa kunya koregea ense mnyoli so ya koregea ne dalili ya koronga no chonyo ole stroke because of the pressure wachakire wa affect omutuogo nabura nyole a stroke so keroko role ubwate both weaknesses one of the ense meya moyo kuboko kwa utoli buya na bugwento koleki oliche tokorole nausea and vomiting nabura igutete kutora ubwate ubwotoroke uze gukoroka nana bera benga ne dalili y'oburwaire wa high blood pressure koromo mugongo you know which we're doing a dissection of the outer dissection of the outer na bera agero rumo mugongo igoko rumo mugongo especially ezeme yarugura se hatia koberange na bora nyolenga you know the outer has been dissected so watch nyagitari twakulira tolenga a problem nerely you know ebinte binge biskerubo we kuganda magoro kuchinda jiko kobeta na bora nyono burire bwa high blood pressure so the best thing no kuchinya kitani Worldfit clinic miamono sana daktari asogotomanya ebimanyireri bya Centre y'obwagare konde tiandara ligereria ujumbe ibere isato ndore umwanchu muligereria na kyakobole naro kufunga Hester Mogendi koretense mochiri Kenya cheki atebanga daktari timaitinga no mochando o high blood pressure mbwate okonyoranga omutuko ngatirioka tuatebirenga na bekonyarikana because lakini nto atanga no burire bwa high blood pressure bwe kaburagerora umumoto no twara marena bukuru umumoto usigo twale infection na be kogerora umumoto so the best thing is to come the hospital naro kwa Lilian Nyanchama kora chinsemo chirichia giteri agotebanga daktari nga chinga kinchira rongo igungo lindiara magoko na boigo amaguru na kinda akonyeke okulindiara magoko na maguru ne dalili ye moyiburu bwa high blood pressure lakini ntura tebanga nere kogera yoka umuntu nabako kuganda maguru gusa magoko because ya bwati ndunga poor blood circulation onye manyinga tali gutara byo mata manyinga nara kwimuki you know akoimuki heat ya irasa maguru liberera manyinga nara kwimuki wa manyinga nawe tatara buya na bora be uranyoro gukuganda na bora twali even what you call peripheral neuropathy neurons yani omangite karongo gusuna miskerubonko igure buru abantu mbaro gusuno ko utako yokendi yose abantu mbaro gusuno ko bokotali ko yokendi yose okuba nerves chiaye chiabere damaged no buru wa high blood pressure na bura damage the nerves so it is important umuntu jinyekitaro manya where could be the problem narogoteba akorukwa Eric Mutangi korwa chinsemo chichia keroka akoboringa daktari oburire bwa diabetes mborete high blood pressure yes omanyete oburire bwa esukari no burire bwa amanyinga kogendero high blood pressure and diabetes matuka mange bokuru ku sisters yani nga obo mo bware ntobo obonde ekero umuntu abwate esukari yere nyingi wetani kwangiri takiri wikaba nto bomanyinga esukari went ko ba 3.6 to around 6.7 3.5 to around 6.7 millimole per liter onye sukari yetani yeke wangeki esukari no buchafu bone ego chikotiche meki ego chikosalie meki egere meki esukari yakole ntege nteko runga atherosclerosis yani chinchira chemeki yawo chikoma nchiri koigo kanjiri go brief so umate wekenjere ego lirien kole ego tuma tukora ya tumira amachi wekenjere ria manyinge rorobe amachi aliaswe bone kero konyenjira manyinga teri koyana teri you know teri koigo kabuya ine tokuruga atherosclerosis urebwa esukari nkolenta bure atherosclerosis eyo kolenta high blood pressure yes narokuru kwa Linet Kemunto korwa chinsemo chirichia Nyamira agotebanga daktari ngwa bakugukwanera primary hypertension na secondary hypertension atanga takubwate tibiye igonga ekero oburiro bigabore high blood pressure ya sensemo ya primary ngoro role bimanyerere nkor high blood pressure primary na secondary emanyi na biebi
lakini bali babwate secondary nabimanyiri birache bire igoro muno bire igoro muno muna bona guso kubimba amaguru nanike manyiri cy'uburu high blood pressure amaguru agabimira what you call edema you know shortness of breath abera abigoro muno because what you call pulmonary edema macha chwire se kwende ese sama so ubuntu bwate secondary high blood pressure manyebi gocha saidi ko bwa primary yes miss Karibu naro kwa dena busibori koro tinsemo chichabo basi ati kobolinga operate bwa high blood pressure mbogere engoro heart failure yani yes umunyete you know heart failure ekere kolegus nyo kolegas yes nyirupi okoren obegukunya overwork your heart if your heart is overworking ngo ikerebe twatebetenga enkoro engegeuti tegeuti kabisa nkorole nkwenkorora guchige utime bono gyabere transparent oja ikorora ne nkoro naero engegeuti was balloon tawate so balloon yeye obego konya kolie gas mono ngochire yateka ne nkoro yabuna be gwateka oburire bwa high blood pressure minatinga weken kole tumye chinguru chinyinge wetia manyinga semeki yatichire konya koreka konya kwende yawe nyago block sink okole ndike ndukiri kwa butana erinda macha ide ngwegera macha ide nyora abantu bali bagutiyole sewage bikabaye tichuma bakeja gwete bono you can imagine nga bono ntuntu bwa tigento kebakero kento ntokabwa tiroji kwakera manyinga ito ntokabwa tigento ketoji ko soi toja kurubora sewage enkoro yago bonte bwa enkoro you can you know I'm trying you what I'm trying to do I'm trying to tell you just imagine itengere disebirengere biyo ekere siwe chia tichire abantu bagweti ibintu bagichuma bapaka batagura bari chi plumbers bayigura ekero you know amacha tigiri nyore esinki yawe yatichina bugutumya chingo baka esinki riyeta bono ntubuga chinguru echo physical you know chinguru nchiye senkoro eso mubiro itoime igone nkoro you can imagine ngasi bwate bone kunya waka igoriyo kunya gokori gasi enene enkoro iri guchya cyagusarika watwala heart failure watwala cardiomegaly so enkoro gusarika lende ngayimisikirura cyurusiye tolende Biabana sana daktari asoko eresera sobwagali nabagombye mona sana mwanchu mulirire chinga kyogendete kubwatia omurubiriga chinga kitogendete gusanganira Dr. Kena Moses kurase clinic ya Worldfit nyore itukolere nigo tukwanira uburere bwa high blood pressure bana daktari kutwaga chageta Amerika kutweresera bakatwikirase ibimanyiriri kwani daktari chinga kindo chenga amaswali amangene garengetenga complications ekero monta abeire no burere bugase kegetambe ngikego kiamonyora baadaye asomo beroye tiatu ngoto kwane chi complications cy'uburero bwiga uburere bwa high blood pressure nabura abatorora emanyiriri lakini boganda tegusali umubiro ngusali borobo ngo bwawo banyore stroke uburere bwa high blood pressure nabo kogere mekiri yobonge tiche guse mekiri yobonge yateke so nyore what you call hemorrhagic or ischemic stroke tuatebiro chesa maiso uburere bwa high blood pressure ngusali bora maisabo mambi ndo chaka gutumia you know specs goso chaka kusinyikorora uburere bwa high blood pressure ngusali bole figo yago ngusali bole figo yago gosalika ngochuta kana what you call kidney transplant uburere bwa high blood pressure ngusali bole nerves natuatebire nakiye ko abantu bakuganda magoko nakindi uburere bwa high blood pressure nabo kogera chinguru cy'umugaka nchibonyorake because uburere bwa high blood pressure bo minute ngamanyinga tali kwekeso bokombe chinabu wikibirengere lyorengereri ibirengere biganda wakeso bokombe kumara gutwara chinguru onye bono uburere bwa high blood pressure bugosali
ebirengere libiri onye uburwayi bwa high blood pressure bokera amanyinga taikeso bokombe ngunji koboro miskerubo koigura basubati bako ukwende ubuli toboko you know ubutuboko okobo mu pressure yali ngiguru you know iko pressure na bekogera otwale premature you know labor otwale low birth weight otwale abortion because you were high blood pressure high blood pressure abokogera matago toigu miskerubo koigo bantu banya bintu binya kwereso bongo bwabo ime what you call tinnitus tinnitus na begocha because ubururu high blood pressure bugosali you know the optic nerve bosali bintu binebi so in short ngo kwanaiga ubururu bwa high blood pressure ibugosali kere kimeso mubiri mbye mwana sana daktari asokweresera chi complications ekyo ndocho mancho mulirira nga nabwata mabuli abirata toiga kubwatikana nali kwabere gokweresa narukorwa nga jiske muntu kora chinsemo chichia nakuru agotebanga erege ke enga kintambe obere gakorora maisa yako bimba anene mono chinga kichike mambi tamatinga mboro irikia nyorire nabo igonga ye clinic kyao kegotoka komwereso gutoka okuvimba maiso na bura nyolengi uri high blood pressure wachakire gusali efigo yabo so akarokoro umuntu abimbe ta maiso ande efigo ya twalde mechando so tigaki tumuliriri zaidi naro kobolia akorwa nga Jeremia Onsoti kora chinsemo chichaka wangware agotanga daktari na yuko gukwanira chinguru cy'umusacha koira nanse kerekendo burero bwa high blood pressure mbogere chinguru cy'umusubati naro koira nanse yeah nabokogera because burero bwa high blood pressure they interfere with you know hormonal protection chiyomuntu chiyawe so onye kubwata bwa high blood pressure na buragere chinguru cyo musubati no rogendenza lakini chinguru cyo musubati ntubwate lionaro ntubwate liko nga damiana toko basubati onye bwate shida muneyo abagaka nabarubu tobekira maryoga manginya ese nyagitari yito abakonyire bali bakiri nyagitari yito mba mayetenga chinguru cyabo kiranire yes narokoro kwa Henry Mukogoti agotebanga omusubati oye obere gakogenda clinic lakini agotebunga nabwate high blood pressure kero kinde daktari amalioga ya akoegwa namukonye na inde na affect omwana uli abogoreti amalioga na bakomokonya ali nyagitari kolenta pressures lakini ta komugwe pressure you know one tukatugia se treatment igatukwanira nimo uburwire bwa high blood pressure bari bakwenda nyagitari ibagote umukunywa marioga ya maisha yako yote ande nkarumu nonde pressure ya yerense lakini anya batenga kanywa marioga ryuka ono pressure degi chikogenda anserende mono onyole hypo tigango tebiga uburire bwa high blood pressure mundu taza kwatinga mbuli kubwena uburire bwa high blood pressure ngo bwena buli nyagitari ibintu bakoye unebiri biko control kuri buli mbo baseko bayigoro bakoye kunobono diuretics ni kijikuru sia match bantu bakogo mulyo bagwitira match ryoka what kunobono lasix by what it cause vasodilators kijiko chikoigole meki yayi ntegwa nini by go se beta blockers imechiko chiko konye nkoro gutuma kidogo AC inhibitors ibintu munebi marioga yes tariko bwene lakini se nyagitari yetu miskeruwa bantu ko bwena bali ande tuotebiri onye kuvate primary hypertension 95% na bwate primary hypertension nangiti antebenga 95% ko bwena bali ekerwa ko nyagitari yetu abata if this 95% bache banyorenje ese clinic yetu bamanyanga 95% yabunzi ngo bwena buri high blood pressure do you know how different we are what we are going to do twamanyanga nemchacheme kichiatichire nini so we give you what you call cholesterol busters amarioga ali agochikogende semeki yago ale asuthi de emeki yago emeki yage ebe clean to lose cholesterol emeki yage ebe miorore ko karaisi you know uri wa high blood pressure bubwenya ntubwata marioga mange miskerubo tubwate tuko abantu tubwata mariogo you know munabona tubwate kintu nga less than cups you know ntubwate alsin
ntubwate coenzyme Q10 ntubwate L-carnitine amario gaya ekatogo kwa tuko na uhakika kwamba ugonjwa kitaisha. So karibu sana kwa hospitali yetu ya Worldfit. We're going to assist you ili ukue mzuri. Mbia muno sana mwanchu muri ekinga kyogendete gusangana intwe imeyo murubiri yiga Worldfit clinic kinga kitogendete gusangana re Dr. Kena Moses oyo gendete gutokwanera nabo gutosemia mange gwetera oburero biga bwa high blood pressure nabo gutuma ujumbe yagenke gwetera asina mbiyore gabwa screen yago nabo igo inyora sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook nabo gutonya gwetera Ndizi TV News Digital nabo ga sensemo ya YouTube nabo gutonya gwetera Ndizi TV News. Daktari amaboli narorachire kuri nigo ari isiko yo ye topic yeli tukoria rero narogoteba nga daktari naberi ngotwara omochando gwe kidney timete ase enyagitari yago unonya ariko bagukumbwenya emechando ye kidney atete kumanya mechandoki kidney ket nawe konyole mechande mengi twate nabukira nyole infection nabukira nyole cyst kuyigura twate kidney cysts nabura nyole nubugate kidney failure ibintu nevinge birachese kidney so the best thing madam nugo chanyagitari nabugo chagutia record that you have also check to akolo uchunguze zaidi tumanya what's happening with your kidneys tumanya to konya narokoro kwa Joseph ko chinsemo chiri chiakeroka agoteba nga mbori daktari nga enkoro ya negwaka asobwango baka kuyeiguke gwaka kero kende mochando kiaratware alafu nenda akoya nasobwango you dalili chuburu wa high blood pressure wake enkoro muno waka to compensate wake enkoro egere oxygen sinegendese unabona ko mfano tena gotebe onye manyi ngatali kogendese figo aisa ine miskerubo figo yago ego chigotwara what we call angiotensin renin ego chaka kunya dike koridisia mache go chisiko yerani ya mache go chumubere so koroni maitenga goikamanyi ngagenda mangese efigo bono goiketu menegas etu mene chinguru ryo kabwango egera manyinga usinagendese figa isaini so egine dalili chuburire bwa high blood pressure lakini nabago yera ntuli side if there's any problem narogoteba nga daktari ntinabere gingo atiguo mutu asige getambe natebigunywa macha mange kolende torakenda omochando noro yoyo achenya gitari because ogo nyagitari bona matinya ntubona tenda gutemiskero nyagitari tebwati kogesi ntoli kogesi ntu nyagitari we have to be 100% sure nanki toko when ugaje nyagitari tuligere Biabana sana mwanchi muri daktari na chikotate inga ye clinic kya kegotoka nindo tsembaro roba kovolinga notora so muchu Nairobi notora sensemo ya Eldoret na kitokora to nyole daktari konde ninchi kwa daktari ribaga abeka gukwaneranga ye clinic kya kegotoka na boigarwe namba ya yesimi konde biabana sana chinga kyo gendete kubwatia omurubiriga nyoli tukolya ni gotogokwanera oburere bwa high blood pressure chinga kitogendete gosanganere Dr. Kena Moses kurase clinic gya Worldfit daktari totara kwanera igoro ye clinic kyago umwanchi muri ntete kumanyanga operero bigabwa high blood pressure nabo bagokora umuntu tarora maisopi yes nabo gukori completely because twatebire weka kereki mukenya olendagira igo if it happen nga chinjira kiricha manyinga chikogendesa maiso kya tichire igo manyinga tali kuchikesa maiso igo na maiso tali kuchikonyora ndagira onye maiso ta konyora ndagira ta konyora oxygen ta konyora lutein kendo kirige konya maiso akobo byagirunga lutein you know bono na ba maiso agara koleki ala tiche so ange korora utwale over blind you know na be konyale kana yes daktari ngwapa ko kwanera gale senga secondary hypertension onyoro umuntu nyakawate underlying cause totebo obereka gutumika mariogo ayua moretere high blood pressure araisa gocha senye gitari yago no nyare kumanyanga na mariogo yabereka komoretera high blood pressure in any hospital we do what you call
history taking. History taking ngo kubulitola mabuli na yo totevi. So na butokomanya yes. Naro kubuli daktari nga nchira kichiri torabe to gwetanga asoko nyoro buriro bwa high blood pressure. Nchira yoka yogo itanga ligelie lifestyle yao. Onye kunywa marua mange punguza. Onye kunywa sigara tiga. Onye kukuli junk food ndagire bwata mafuta mange punguza. Aba subati no mwangite ndagire ye supermarket ebwata lot of salt punguza. Tobaza kuba mubiro monene ine bintu kuligera limiskeru. Doctor naro kubolinga oburero bwa high blood pressure mbonyo ro mwana omoke. Omwana ndwata banga nabo mwana ko low birth weight nabego chaza complication y'uburyo high blood pressure. Yes. Chinga kichiri umusubati bwa trinity totebe mbwambukire ko rwaso umusubati go chaso mwana. Mbo kwambukira lakini nabura asali umwana oye. So yigomba y'uburyo pressure yageye engiya. Egera umwana gutala ki nutrients. Okagera ngatuli kubwa pressure ingiya umwana una bakunyate konyora ndagira ne ntogenda kwala. Kare umwana one kimukiao. Mbiyabona sana daktari chinga kyogende togosanga naintwe ase omoroberega Worldfit clinic chinga kitogende togokwanira igoro yoburere bwa high blood pressure manchi muri nabo toma ujumbe yage nke gwetera sina mbiyirika base screen yago nande nyora stinsemo chiche mitandao nabagotonyara gwetera sensemeri ya Facebook gwetera Ndizi TV News digital nabaga sensemeri ya YouTube nabagotonya gwetera Ndizi TV News daktari naro gotebanga chinga kinchiro rokonyora abwateri kuba onyora gako nose bleed rikuba liriria sira kero kende na toro muchando yo high blood pressure na waranyanga tabwa churwa high blood pressure ekero ugotwara likuba na bolira ate chinjira cyago cya manyinga igona boranyanga ekero ko nose bleed terminating obwa churwa high blood pressure nabonye tubwa churwa high blood pressure lakini mbuya wakoraki wapi mbiyamona sana daktari naro gotebanga ora kwanera keigo igoro yoburire bwa UTI tumanya ko chigokolera keigo. UTI is what you call a urinary tract infection. Ekero bacteria chiweta enjira ya chiaso enjira ya maji. Chia kolentera what you call abnormal urine pattern. Ugochaka guitera amachago esenjire taligo kogoki. Ugoitera maji wasambika ugoitera maji bwango ogutaraji goikeso ugoitera maji amaji atakire gosoka the agency you know bono abasubati mono nabakonyora UTI emono lyoka okoba nyina nyasaba tongete bagutwara ngendo yekuru kunga autoinfection bakweyambukira barwo banyene ngwabwa teji bacteria secho yagenene kiache senjira ya enjira ya mache senjira yo roiboro nande kiacha asenjira ya mache so nabochi uranyole shida mne mono nande mnoro kimna bosimo kwande chicho ichiyo ko ikaranzira amache ali yakuba kuna nande banyole shida mne so UTI ne shida nke because what you need is good antibiotic well combined antibiotic shida yagere so nabugo tada to kwa mariyo uwen daktari naro ogoteba igaba soburiro bwa UTI atanga kwanikera chiange chiga chinke ochianekero sechitari konyora umugaso negero montanyore UTI na wochi go changi na yatalinga nerente na bego changi na bera ireto wena bwango na bura ireto wena bwango so the best thing itoko tanga ki kwanikera chianga chiago umugaso urimo kunya gokole gwende okunya go umugasongo itole binyinyi yani in short yeah mbiye mono sana daktari esa ulindo chenga ebiro bitu bya tonyorire ntagete bonote yumwanchi umurigereria ngaye clinic ekegagia Worldfit kegotoka ngogotoka ororo chi branches chirimo bwate and services chinonga kichire editaria nenkurukunga daktari Moses Kena Onsarigo inyagitari yose inyagitari kito chikurunga Worldfit Health Centers tubwate branch ali mu Karatina opposite Absa Bank tokunyanga Dr. Munyoki no wagotoka tubwate branch yende gose inyagitari yende Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 ali tubwate daktari Alan no wagotoka na wako mokonya
ntubwate gaiga bosongo bono ga bosongo enyo ntubwate Worldfit ga bosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza bali batama yeti Uhuru Plaza ere gatigati ye town bosongo marikiti echiro ya marigiti bosongo ekarwo ikiri ase echiro ya marigiti bosongo ali ase chibucheri chichire ali ase bakoni ensu ali ase stage enkoro ya Kisumu ya renge ligere ne gorobe yemere gari so egorobe yume incho egoroba ya gatatu eromu 307 307A no Worldfit yere nande ga bosongo miskerubu inche ngotoka so bonto batanga yaya to kitento konyore nawaiga onye kogo ikoro go ikomanya nincho konyora utranyora igotora ikeso bisia boli nganka ingotoka so go konyororo itakushughulikia shida yote ambayo imekukumba na najua kwamba utaenda kupona at Worldfit ntobwate well equipped laboratory ngwa katole ultrasound ngwa katole ECG ngo make sure tolenga twakole ndo kunga diagnosis totaraja ka treatment diagnosis no kumanyanga mburu ile kibogo sumbwete totaraja kwa malio so karibu sana na mimi najua mnaenda kubarikiwa na ngochiko kwenda mole namba ya nesi 0722 24 57 63 namba ya nesi mnandengirore 0722 24 5763 aboko mkerese nambe mbiyabona sana daktari trata tenge kliniki kiago na kikere unique ase kliniki biribinde komate miskerubu into abantu abatangani the whole of East Africa doko blend medicine ko blend yeminatinga inchi daktari kena insometo binyagitari gwa kawaida so mete conventional medicine na ande ngasoma ngendo ikurunga nutritional medicine amariyo gali akorwe sendagira na ande ngasoma herbal medicine so bono ni mangete chinjire isato cyukurori amaruwe cyukubweni amaruwe na stoshe ekliniki yetu nkoli katole bitabu bya maruire mbalimbali na ande we make sure ngakarugo akiri nyagitari yetu talinga wacha kurwari guyoka lakini ngakiora amenye utabwatia marwaire igongo kwa tole free nutritional advice na ande twakosomi era tutwara muri miskerubu yes ambye muno sana daktari asokwere serasubu agale konde omwanchi umulgerelia mbye muno sana chinga kikwabere gukubwatia omurubiryo iga kurutwaga cyagete goikabonega twekire omoelyo no gasemeria kwane na kwabeire ko gwesemia amange nande mbye muno ase ogotoma ujumbe yago twabere to gwesemia ntwa mange asa maboli gwetera sama boli alikuwa beire gokobolia omwanchi umulgerelia university nsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bakatunya gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube na bakatunya gwetera Ndizi TV News na boigo kinyagotete weekend daktari twatebanga abachi batuma ujumbe ya benke kero batagani tioboriro bolto gukwanere weekend batuma ujumbe nke elinde na daktari kwebanga soko kwanera igo mwanchi muri yangu kuganiria oboligererio buya agenda gutengera Ndizi TV obona bwo bwansi bwo mu Gusii karibu sana nende daktari Nyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boyo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonke